Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 22, a neu 1 pan 14 dong. Jesu in mihonpite kiangah thu gentehna zangin a gen kikin ah, vantung gam in a tapa ading mopawi a bawl kumpipa tawh kibang hi. Amah in a sapkholhsate sam dingin a nasemte a sawl hangin a sapkholhsate a pai nuam kei uh hi. Khatvei a dang nasemte sawl a, en un, kei ka pawi bawl nading ka kiging khin zo hi. Ka bawngtalte le bawngno thaute kigo khin zo hi. Na khempeuh kiman khin ta hi. Mopawi hong sim ta un, ci-in ka sapkholhsate va hilh kik un, ci-in a sawl hi. Ahi hangin a sapte in awlmawh lo uh a, amaute khat in lo kuansanin a dang khat in ama nasepna ah paisan hi. A om laiteng in a nasemte manin bawlsia uh a, a that uh hi. Kumpipa in a zak ciangin heh mahmah a, a galkapte kuansakin tua mi thatte khempeuh thatin a khuapi uh a haltumsak hi. Tua ciangin a nasemte kiangah mopawi a kigingsa in a om hi. Ahi hangin ka sapsate pawi hong sim dingin a kilawm kei uh hi. Tua ahih ciangin lamzinpite ah va pai unla, na muh khempeuh uh mopawi ah hong sam un, a ci hi. Nasemte lamzin tengah pai kawikawi uh a, misia mipha a muh khempeuh uh a kaikhawm uh hi. Tua ahih ciangin mopawi innpi pawisimte tawh a kidim hi. Ahi hangin kumpipa in pawisimte a en dingin hong lut ciangin mopawi puan a silh lo mi khat a mu hi. Amah in tuapa kiangah, lawm aw, mopawi puan silh lopi-in hih lai-ah bangci lut theih na hi hiam, ci-in a dot ciangin tuapa in a dawn nading a thei kei hi. Tua ciangin kumpipa in a nasemte kiangah, tuapa a khut a khe hem unla, kahna le hagoina a omna mun a pualam khuamialna sungah va lawnkhia un, a ci hi. Bang hang hiam cihleh a kisam mi tam a, ahi zongin a kiteel mi a tawm hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta.